Чпир хуьруьн кьвал лезгийрин дегь чӀаварин адетрин гелер хвенвай къванцин сандух ала. Са береда хуьруьн вири къван элкъуьрна, ада яд цудай, марф кьурай лугьуз гудуяр акъудиз, пешекарриз эвер гудай. И хуьре са чӀиб чил эгъуьнин кумазни анай аламатдин затӀар хтана. КӀвалариз эцигзава, гьанани ароматдин кирпичар, фундаментар хкатзава чаз. Са метр кьван эгъуьнайдалай кьулухъ, чил фейидалай кьулухъ ахпа хкатзавай. Эгъуьндамаз и къаб акъатна, капахзава и цӀу. А зани и ялна балкӀан квач галукь турайла гьана, ялайла ина кӀватӀна, инрав алатна. Инрав алатайла зани ялай туьпӀен акъатна, зани лагьана, я къурбанд, чи рагъни мичӀи са хьи хъсан. А гила за хъсан хьана жеда, куьфуь акъатда. ИкӀ тӀвек ватана. Къизиларни жемир. Къизилар авачир. Гуш авайтӀа къене. Са шейни авачир, са икӀ яд авай. Я вад машгьур къуьл къвезвай. ИкӀ къайир, сад мад чагъана, ам ханаз чагъана. Ихьтин садни авай за чпирал, чиликай чагъанвай. Садни авай идалай еке. Ада вад.